yietc zungv maanc muonc nyei ga'naaiv caux Ging-Sou benx zorng-zengx bun cing mbuo bieqc hnyouv taux Zaangc Diex nyei hnamv, yaac bun mbuo bieqc hnyouv gorngv Zaangc Diex benx mbuo nyei maaih maengc nyei gorn-nyuonh, yaac benx mbuo nyei cong-mengh, yaac benx mbuo nyei orn-lorqc nyei gorn. Hnangv mbuo mangc biangh za'gengh nzueic duqv puix fuc haic. Tin-Hungh maiv zeiz zeix maanc muotc bun baamh mienh ganh hnangv. Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc, maiv gunv nyutc fai mbiungc lo haaix fai, mbuo mangc mbong, mbuo mangc koiv, mbuo mangc horngz, yietc zungv bun cing mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh yaac za'gengh liuc leiz ziangx nyanc hopv nyei jauv bun maaih maengc nyei ga'naaiv. Yiem naaiv Singx Nzung 145 zaang da'15 taux da'16 yiemc gorngv, da'faanh maaih maengc nyei ga'naaiv mangc jienv meih. Ziux horpc zuqc bun nyei ziangh hoc meih yaac bun nyanc hopv ninh mbuo. Meih zoux hnyouv jangv bun nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv duqv nyanc hopv beuv.